Mana? Kah, udah pasti tuh. Udah. Silakan. Pelan. Ini rantai temen itu harus masuk deh bang. Iya, geser sedikit aja. Rantai temen itu harus masuk dalam itu ya. Udah pelan. Oke. Iya. Pelan didorong. Diangkat ini, angkat dulu ini ya. Silakan. Terbalik. Gasketnya itu terbalik. Hati-hati. Ini dimasukkan dulu ini. Masukkannya. Iya, seperti ini. Oke. Udah pas ini kan? Oke. Baru dipasang. Apa ini? Pal silinder kan?